Mulapu chi 9 asoli ni etani chi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Inu 2027 machi nu chi census kokomane Arunachal Pradesh government me igawe. Ena lapu chi 16 machi ina Arunachal Pradesh machi imu ana shialombo chi o ilikhi done kisa amendo zu ero tepaga mboda la hoga. Echa buge chi census he kakopra gumi online offline digital azo mane amemu data azo zu ero tegai bo maho. Enea data azo hati ame ena lapu chi 16 machi ne 31 machi niliba online portal mane hati jiga oda la hoga. Apa shola puchi alame machi ne 30 machi niliba census department machi imu me atikoma machi oko khe khigene o kaji uji ma jigaji machi electricity kaji khaga gari lapra ge ame kaji inegaji ame zu ero tegai boda la hoga. Echa o iunima bukhepa weekly market akhaji nane Arunachal Pradesh government me la tega bada ahoga. Home Minister me jinega a thopu chipo meeting jiga maho ali la tega bada ne Home Commissioner aja Saugat Biswas me la hoga ne capital atika ne Papum Pare district ma he Saturday manulini machini mama weekly market akhaji na la tega ba maho ikisa district mama he district machi DC alombo me ini kaji ho market akhawe la tendi ji na la tega bada ahoga. Auta chi imu rubuya Arunachal Pradesh ma khigaji mi taji na ne Arunachal Pradesh machi union lapra ge organization ukho me ashiga chathu ge ne ali la tega la da ne Commissioner aja me la hoga. Buni Ahmedabad atikone ICC T20 World Cup machi final match akhaga ma India me New Zealand he 96 run mane anegene champion shagahi bada ahoga. India me ehe ahuga ne 20 over ma 5 wicket ebo bayagene 155 run hutiga ba ma Sanju Samson chi 46 ball ma 79 run aidone Abhishek Sharma chi 21 ball ma 52 run khiapaga maho New Zealand me 20 over ma 11 wicket ebo bayagene 159 run hutiga bachida ahoga. Ball lama Jasprit Bumrah me 4 over ma 18 run hagene wicket 4 abe bachida ahoga. Shabun adago ma ayumega drug heroin to adagene amega Namsai district Chowkham subdivision Gunanagar atiko chi 41 nu cho yasa hopak laiga imuge Chowkham police me rotega bada ahoga. Ayamu me Chowkham atika machi mi me atiko ne ali amega da ahusi tegene Namsai SDPO aja Kengo Dirchi done Chowkham Police Station machi OC in charge Yaku Inspector Nang Kiami Khen me Chowkham Executive Magistrate aja Kenge Loya done Namsai SP Sangay Thinley me la nega kokomane aya ashugi mu rotega bada ahoga. Police me hopak chi okomane 26 gram heroin chigala maho NDPS Act achuko komane ayaru case ajitegene supaga jida la hoga. Arunachal Pradesh Textile done Handicraft Department me tari aphuar matela anji amaya ke bane echala puchi 14 machi nine 21 machi niliba Itanagar chi Interior Park mane Arunachal Fashion Week akhaga oda la hoga. A Fashion Week he Chief Minister Pema Khandu me aipo he bo maho aha 19 ehe ane o North East India Fashion Week akhaga jachi echa ho ane ehe ando Arunachal Pradesh mane ali week akhaga oda la hoga. Arunachal Pradesh machi imu me aku joma aji tachila thung newaya tapu wembra thuhimi ayoga jida ne Textile done Handicraft Minister Nyato Dukam me lagada ahoga. Buni East Siang District Pasighat machi Indian Army jimu Sigar Military Station anyindo ambapa amru hushu bache Indian Air Force machi helicopter me aroyene amugala da la hoga. Aya amba anyindo khaga wando rotalawe agachi amugala ne amemu iji ehaya bakum da ne official ahoma yoga. Itanagar chi Dorjee Khandu Badminton Hall mane echa hone hendo Chopraga machi East Zone Grappling Championship akhaga mane Arunachal Pradesh me champion shagahi bada ahoga. West Bengal me second aidone Bihar me third ma khiga ba. A championship machi prize he Arunachal Pradesh Sports Minister Kento Jini me apiya bada ahoga. Ahoyota India atikachi state iyu hoya West Bengal, Bihar done Orissa machi chopaya imu me ema bega ba championship machi prize he Arunachal Olympic Association President Taba Tedir ne Arunachal Olympic Association Secretary General Bamang Tago me bu apibi onga bada ahoga. Asuni ga bane a emaga akhaga ma Arunachal Pradesh machi imu 20 me ema bega bada la hoga. Etanichi Idu Mishmi aho athuya eneke ba jipa jiga ba.